Adventist teng le hong kikhawm khempeuh hong hausak nuam in ah, hong cidamsak nuam in ah, Topa Jesu a nih veina hong kum tak ciangin ah kisuang het lo in ah hong kigingsak nuam ka hih manin ah hih thum a tom in ah hong gen nuam hi. Hauhna le daupaina min thusim ci-in ah ken thulang hong ci ning in ah, hauhna le daupaina cih pen Pasian in ah thubu sungah hong gen hi a, hau i cih pen ta-in that sawm, mawtaw sawm i neih ciang hau zong hi tuan lo hi. Tuni in ah a tamzaw in i thei, i hauh nadingin ah Pasian hong kamciam ngiat a, sawm ah khat hong pia un. I piak kei leh mi buluh hi uh teh, guta hi uh teh, ci-in ah hong gen ahih manin ah sawm ah khat a pia lo dingin zong kong lamen kei hi. Sawm ah khat a piate kisik cih bang om ngei lo ahih manin ah, a tawm Topa in a ci lo hi, a tam Topa in a ci lo hi. Nihna, citpiakna. Citpiakna tawh kisai in ah hih takah ka za tektek ahi, Pa Lung Khan Din Zambung in ah, Sia Khen aw, sawm ah nih pia leng pen bel Pasian thupha hong pia taktak hi. Tua pen hauhna thusim in ah ken ngaihsun ing ci-in ah, tuma kum 20 ding lai in ah hong gen hi. In amau nuntakna ket ciangin ah zong an nek tui dawn, mite puan silh pen a haksa ni om phial uh zongin ah buai ding ci-in ah ngaihsun lo hi. Tua ahih manin ah hih citpiakna tawh kisai in ah tanglai Israel mite in ah zong sawm ah khat a piak khit uh ciangin a piak hi a, tu-in ah hih takah no sum tam na ngah uh zong, tawm na ngah uh zongin ah hih citpiakna pen i lungsim sungah a vei takin ah na neihsa ban uh nei lai le uh cin ci-in ah neihsak ka hih manin ah, hih citpiakna pawl cin ciangin ah hih i pawlpi mahmah ah i zat ding sum hong kicing ding hi. A nu mimal mahmah in ah zong na dau hong pai ding hi. In an ana la hi lo, pia lo phamawh ci khat hi. Ei Kawlgam zatdan ah maw, ana la hi lo, pia lo phamawh. Paikhiatna lian 23, neu 16 ah, note in lo ah na tuh, na nasepna uh ah a gah masa an lak pawi na bawl ding uh hi. Note na lo panin ah na nasepna uh a gah na kaikhop uh kum vei ciangin ah an kaikhopna pawi na bawl ding uh hi. Hih pen sawm ah khat lo, a dang teng hi. Tun ei Kawlgam Union in ah i zat dan pen sawm ah khat lo, a dang sumpi khempeuh pen ko Ping U Lian bangah khiat khat in ah khia ziau, AY zong khia nawn lo, bang zong khia nawn lo, khia ding khempeuh Sabbath ni ah kikhia ziau. Tua sumdonna kinei bilbel in mah kikhia in ah, a lang pen mission kipuak, a lang pen khuatual in ah kizang. A gentehna in sawm ah khat, teng 10 mah a kingah leh citpiakna tawh i sumpi pen teng 50 a kingah sawm gul a kikoih ei ve maw. Hi in ah Ping U Lian a zong bel kicin lian ka hiang, teng 30 thum ciangciang kingah in ah, tua sang a tamzaw deuh, a lang pen mission kipuak in, a lang pen khuatual pawlpi in ah kizang hi. Tua zat tak ciangin ah hih ci bangin ah a lenglang pai leh zong a pawlpi in ah, upa teng in ah, siate in ah vaihawm in ah, ko kiangah zong a huhna tam peuhmah e, khe kitan tawh, khut kitan tawh, mei liang tungah kia tawh, sakol liang tungah kia tawh, saikel tai tawh kipai zel in ah, kihanciam in ah, siate in ah, makai in ah. Tua in ka sep lai in ah ka ciah, ka piak khit ciangin ah thu tampi za keng, a hiang U Nu Bawi in ah, za keng lo ngai, sumpi khang lo ci khat pen za ngei kai. Hong gen pen midang hi lo ciang. Ken tua lai a sawm ah nih khia ding hiam? Ka sum zong tam tuan lo tua lai in ah, 3000, 4000 khawng bek kisa ngai ve. Din sawm ah nih pen, tu ciangciang Pasian hehpihna tawh pia nuam maw zong, pia ding a ngaihsun. Za keng lo hau maw ci-in ngaihsun leu cin, sia lak ah zong a hau lo pen hi. A hiang Pasian hehpihna tawh ko zatui vai ah ko buai lo. Zato bangmah zong mai ni in ah, Kawlte pau le kala pawl bangmah buk ko ve ci sim lo. Tu ciangciang buai lo kai ve. Tua pen Pasian in ah hauhna pi hong pia hi ci-a ken ngaihsun. In tuni in ah a hun hong lo lua ahih manin ah sawm ah nih pen no citna tawh na piak ding hi. Tua hi leh Pasian in ah thupha tampi pia ding a, a pia zong om lel kha no ci. A hiang in ah Pasian kiang phin ci ngaihsut kha leu ci. A palikte in pai ding lawm ci leh tawm pen 100 piak ding hi pak lel lai ve maw. I kamsia leh 500 bang piak ding hi pak lel lai ve maw. Ci in ah i kamsia leh zong i nasepna buai kawikawi ding, tai kawikawi ding hi mai hi. Tua hi ciang Pasian kiangah a zi na ni koihna zong hi tuan kei hi. In a masa in ah Malaysia pawlpite om zahzah hong hausak nuam ka hih manin ah, tua pen ei pawl sungah ko Hung Khan Tin Zam Bung i cih Ka lungsim ah om lai hi ve. Tampi zong pe lel. Na piak loh hang zong Pasian in a ngitna khial tuan kei maw. A ngit veve lel. Ahi zongin na pawl sungah zong na nasepna hong tangzai ding. Mimal mahmah ngiat ah Topa in a thupha hong pia ding ahih manin ah, tua Israel mite i thupha i cih pen Pasian in a mawk piak lo in ah, amau i sepna tungtawn in ah na thuk kik ahih manin ah tua pen masa in theihsak nuam ing. En khangno ta dingin ah khatvei lai in ah Kawltang mangno khat phungyipa kiangah khulamen sak ahi ve. Khulamen sak tak ciangah phungyipa in ah, a lai sai, na khulam hoih peuhmah hi. Na khan tak ciangin ah pilna la nei ding, hau la hau ding, zi hoih la nei ding ci maw. Amen ci a ci ahi ve. Tuni in ah a pil nuam, a hau nuam, zi hoih deih teng a nei nai lo teng khulam sin maw le. A tam nai lo mante, numeite zong e le, pil la pil ding, hau la hau ding, pasal hoih a deih teng. Tua le a tua tangvalpa zong pil ding, hau ding, zi hoih nei ding ci ciang ngak ci tak a ngak, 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 ngak. Ni tum, ni tum, ni tum, ni tum kei ta. Kha khat hi khat, kum khat hi kum khat bei. Tua le a khamul bang kang kei ta. Phungyipa kiangah pai. Phungyipa aw, hau ding, pil ding, zi hoih nei ding banah ta zong tampi nei ding ci a, tun kei teek ta, bang ci ding ka hiam? Ci-in a va sik kik ta hi ve. Tua le phungyipa in zong, ka lai sai, hau theih nading, pil theih nading, zi hoih nei theih nading hun tampi hong pia hi. Bang ding a na khangno lai-a nang pilna sin lo? Bang ding a na khangno lai-a sum zong lo? Sum na mu sum bang ding a cil lo? Sum hau le sin ci, zi hoih mu lo ding e. Ci-in ah amah la Kawlte pau le nawng thui ta i ciam aw. Tua hi-in ah Pasian kiang pan ah hau nopna i deih leh zong, cidam nopna i deih leh zong, Pasian in ah a kammal tungtawn in ah kamciam pia khin ahih manin ah, upna bek hi lo in ah, Sabbath masa i gen mah bangin ah, a piangthak mi i lungtang sungah Khazih i itna om khin ahih manin ah, sepkhiat nopna, nungzui nopna nei ahih man tuni in ah, a kikhawm khempeuh in ah, a hau nuam mi ve, a pil nuam mi ve, cidam nuam mi ve, man Topa kammal ding hi hang. A masa in lungsim le pumpi cidamna tawm gen ni. Luka lian 5 neu 31 ah, tua ciangin Jesu in ah, cidamte nasia uh hong kisam lo uh a, cina mite bek in ah kisam uh hi, ci-in ah na gen hi. Man mahmah hi. Tun ko anlangte bangin ah a khua uh ah, zato khat om ahih ciangin hanciam in ah lam sawm uh hi. A pi kei zong maw, a hiang ken bel tun tua anlang zato ah kuamah pai loh nadingin ka anlang zato uh pen ap kai ding a, ka anlang zato uh pen lungzuang khuangai ah omsak nuam ka hi ve. Bang hiam cih leh i cina kik uh leh tua kipai lo ding ahih ciangin maw, a lamte bel lam lel en uh phamawh kei. A hiang ken bel ka khuapihte uh tawh mi tawh kibang pha lo maw, ka ta zong kawm pian ahih ciangin, tua anlang zato ah a kilam khit ciang ka siamahnu bang uh lungleng a, khitui luang a koih nuam ka hi ve. Bang hiam cih leh i cidam peuh leh kipai lo lel ding ahih ciangin. Tua in ah Late lian 107 neu 20 ah, a Kawl lai a hoih zaw, နှုတ်ကပတ်တော်ကို လုပ်သဖြင့် သူတို့နာကို ငြိမ်းစေ၍ ပျက်စီးခြင်းရာထဲက နှုတ်ယူတော်မူ။ Ei lai, amah in ah thu vaikhak in, Lai Siangtho vaikhak in ci mai ni. Amaute damsak a, siat nading panin ah amaute a honkhia hi. Lai Siangtho kammal tungtawn in ah, Kha Siangtho humop tungtawn in ah cidamna Pasian in ah hong pia khin ahih manin, tuni in ah Adventist pawlpi hi ta leh, Tuiphum pawlpi hi ta leh, AG hi ta leh, kua pawl kua pawl hi ta leh, Buddha bata hi ta leh, Muslim pawlpi pan hi ta leh, kila damsakte khat beek om lo hi. Om takpi hi leh i zato teng kikhak ding hi. Om takpi hi leh siavuante zawng mahmah ding hi. Tun siavuante hau ci tak a hau. Ni khat a, a wen ngoi pen a teng a teng a Kawlgam nangawn a lut hi. Bang hiam cih leh khat vei et bek pen, a letmat i lak bek pen amau tul bang pia hi ve maw. A thukute kiangah, tua ciangah siamah ta ding uh hihsak in ah, si kisam, khakso kisam, bang kisam, i lu pan a i mit hong phen tawn hong phensak uh in ah, hong mawk phensak hi lo in ah, sum ni veng lau hi ve maw. Tua hi in ah siavuante hau lo mai, bang hiam cih leh cina tam. Cina tam mai ciang amau a sem. Tua hi in ah Pasian in ah cina damsak theihna hong pia nuam lo maw? Hong pia nuam lo hi phot ai. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah a kicing in leh, Lenzio lai a kum a kicing in ah at khin ahih manin ah, a zui nuam mi leh a zang nuam mi ta ding kicing sa. Cinatna nam nih om in ah, a tom mahmah in ah en lehang, pumpi cinatna leh lungsim cinatna hi. A tamzaw in pumpi cinatna kithei in ah, lungsim cinatna pen kitam thei lo hi. Tua in ah pumpi cinatna tawh kisai in ah en lehang, tun mihingte i khansau zia, Hih takah leitungah a kum tam penpen a nungta Japan te hi in ah, numei pasal a pian mah kilakte kum 82 val na nungta uh hi. Tua man a Switzerland te hi in ah, ei nisuahna lamah Thailand, Malaysia, Malaysia te hi pute bang ci leng kum 73 pian mah na nungta uh hi. Ei Kawlte leuleu 63 val kinungta in ah, ei sangin ah gam 198 lakah Central African Republic cihte kum 45 ciang nungta uh hi. In leitungah i nuntak zia, i nuntak dan kibang lo ahi ve. Bang hiam cih leh i an nek dan, tua ciangin i pil dan, i seisan dan kibang lo ahih manin ah kilamdang toto hi. Tuicin tun ma i pu i pate nuntak zia en pak leh, Adam kum 900 kum 30 cih bang a ta Set in a tamzaw en leh kum 900 val vive na nungta uh. In a tawpna a en lehang, Mosi pen kum 120 na nungta hi. Tua bangin amah zong na kikhai susu. Bang hiam cih leh mawhna hong lut a kipanin amau sa na ne pai. Tua pen siate pawlkhat in ah zong tuicin tun khit ciangin ah sa kine hi ci-in ah tam gen ding uh hi. Ahi hangin ah mawhna hong lut khit a kipan sa kine pai hi takah prophet priest i cihna tuanpu pate cihna lai mai ei Zo lai bel kituak khin cin Manglai pan ka tei hi in ah, mawhna sungah lut khit ciangin ah mihingte in ah ganhingte nuntakna suksia nuamsa uh hi. An dinga sa nek pen gual nuam in ah gilosak semsem le sisan dangtaksak semsem banah mihing nuntakna kilamdang le lamdangsak ding zah dongin ah tun uh hi ci. In ah laibu khat lai en lehang tuicin tun ma a nungta mihingte in ah ganhing an dingin ne in ah amaute mawhna hai a dim mateng a lunggulhna uh gual nuam pikpek in ah lungkim uh hi ci. Tua hi a amaute kihuai gamtatna hangin ah Pasian in ah leitung tuicin tawh sawp hi ci. Tuicin a tunna lakah hang khat pen ganhing tungah tapsia uh, ganhing sa na nak nek lo uh ahih manin ah Pasian nuam lo hi. Tua hi na cinopna, Noah i tuicin tun khit ciang sa kine pan hi lo in ah, Adam le Eve a mawh khit a kipan in ah kine in ah, ahi hang dinah i gen tuanpu pate in ah ne maw ne lo maw cih ve. Ellen G. White a lo ahih manin ah Ellen tel keng in ah, ahi hang mi a tamzaw in ah ne uh hi. Tua bang ne uh ahih manin ah a khan uh pen tomsem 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 hi. Tua bangin ah Noah le cinin ah a tate 10 ciangciang bang hangin ah khansau uh hiam cih leh a sa nek loh man, a sa nek man loh hi zaw lo in ah nuntakna singkung i gu pen amau pumpi tungah bangci diam na bang lai hi. Tua mi hi tak en lehang Healthful Living cihna kamsang uh atna, tuicin tun ma mihing khansauna pen nuntakna singkung i nuntak khansau sanna vangpi tawh a khan uh a sau ahi hi. Hih khansauna pen amaute Adam le Eve in tu pen a kigui zo hi. Adam le Eve tu pan a damdam damdam a kigui zo suk hi na. Nuntakna singkung i gu tawh amah a khan uh a sau ahi. Sa nek man zong hi lo, sa nek loh man zong hi tuan lo. Tun i nuntakna singkung i gu kuamah nei nawn lo. Nidang lui tak cianga tu in ah i nek bangbang a a san siang le ka bang pian ahi. Tua in ah a khatna pumpi siatna en pak lehang i pumtak, i mit, i bil, tua ciang i na, Kawlte in ai ung nga pa ci. Hih tengah na thapai, mit na zel, bil na zel, ha na zel, pum na zel, kawng na zel, khepi dawn na zel cih bang a maw. In tua pen bang hang hiam cih leh cancer natna i ngah nadingin ah i pumpi sungah cancer lungno kici lo in ah cancer cell kici se ahi ve. Tua cancer cell mi khempeuh in a nei ve. Tun ken zong nei, nang zong nei, mi khempeuh in a kinei ahi ve. Hi lo tua pen hih a dinmun masa i ngah masak cil a, a nihna pen a dinmun nihna. A khatna hih zai mikhang, a nihna hih zai mikhang maw. Hi na hih cancer natna i ngahna pen bang hiam cih leh nuntakna singkung i hu, nuntakna singkung i gu pen kuamah in ah ban kha nawn lo ahih manin ah i pumpi sungah ci le sa pen a lu lua a sia hi ta hi. Tua cancer natna pen bangci kingai hiam cih pen Ellen G. White in ah tuma kum tampi lai in ah na gen hi. Bangci gen hiam cih leh sa nekna tampi hang kingai hi ci-in ah medical science ci-in ah zato piakna a khan ma in ah na gen hi. Tua hi takah Korea magazine a cihna sungah zong cancer natna piangsak thubulpi in ah i nek ante i pumpi sungah gu piang in a ci. I pumpi sikdona, immune ci-in ah i pumpi sikdona om nawn lo hi man. Tua bang om nawn lo hiam cih leh nuntakna singkung i hu pen, gu pen in ban kha nawn lo, solo tai cianga. In tua nuntakna singkung zong Pasian in ah ban tungah la hi cianga. Tua ahih manin ah sa nekna tawh kisai in ah Pasian in ah Ellen G. White tua tuma kum tampi la na gen khin. Tua kong tam sung inah Pa Khai, Sia Pa Khai inah hih Malaysia pawlpite i a hawm Vision a cihna magazine khat kong pia inah ka sim leh tua takah innsakna na tawh kisai hih bang inah na dinah hoihsa tuk mai. John Hopkins min cih bel magazine sungah a kha a kha a ciamna thu a gengen hi maw. Hih pa inah bang gen hiam cih leh, everybody has a cancer cell in the body ci. Mi khempeuh in a ka gen, i pumpi sungah cancer lungno kici lo, cancer cell a nei khin bia hiam ci. Tun bangmah i phawk loh hang cancer cell a nei khin tek hi. Tua pen i nuntak sung inah guk vei pan inah 10 vei dong cancer cell vei pen khang nuam hi ci. Khang nuam maw? Tun nang nei khin, ken nei khin. Tua pen guk vei pan 10 vei dawk khin nuam hi ci. Tua hi inah, tua dawk khiat nopna pen koici bangin a kikham zo hiam cih leh, mi khat i sikdonna, immune system a cih pen a hat ciang inah cancer samang leute kisia inah natna pan dal zo ahi ve. Hong dawk nuam zel, hong piang nuam zel, ahi hang inah immune system ding ciang gen inah tua hat ciangah cancer natna kingah lo ahi ve. Tua inah si le sa a piang ding an hoih nek zawhna pan inah, ci le hang, nek zawh lohna pan inah cancer natna kiang. Sa nekna pan bek hi lo, i an nekte vitamin ci mai ni inah i theih tom ding inah piang kei lo le zong, om kei lo le zong cancer natna kingah hi ci. Dena genna khatna i pianpih meimei inah om khin maw? A khit ciang inah en kik pah le hang, a nihna guk vei pan inah 10 vei hong piang nuam mahmah, hong dawkdawk nuam ta hi ve. Tua thumna ah i ci le sa sik lohna om loh ciang inah hong dawk khin. A khit tak ciang inah i an nek tui dawn pen ci mai ni, bucin le ka tang ko tang le bucin ci bang inah, gualkhati le cinmong, cinmong le gualkhati tua khempeuh meh den kei leng bang ci ding hiam? I sik lohna hong tam lo ding ahih ciangah hong piang ding hi ci. Hi ciang inah an nek le om dan mu dan ci ni inah, i an nek dan lifestyle ci inah i kim le pam pan a genteh in za zong tep lo, zu zong ne lo, a hiang za tep zu nete tawh kikhawl khawl khawl le hang amau kiang pan a gimnam pen ei a ne mah a dawn mah tawh kibang ziau. Hi ciang inah en sa ne lo, sa phek zong ne lo a hiang, tua sa kemna khawng va paipai va paipai le hang tua a khu teng pen a dikdik i ciangah a sa ne mah tawh kibang. Tua pen environmental ci inah. Hi ciang inah kiguizuihna zong a tawm mahmah pen om ci. A pa na nei le zong ta nei thei a hiang tua pen ya khai nong tawm mahmah hi ci. Tua ciang inah hih takah zatui tawh kitam bawl. Ka lutang na ve aw, pa dang le sin aw. Ka lutang na ve aw, te thang le sin aw, ci the tha liang mong maw. Lutang ve aw, khawlem khawlem ci thei lo na. Ka lutang na ve aw, a ke ka sung pai ve aw, kei lam le sin aw, ci liang maw. Kan khawlem a cina nupi den maw. In zatui pen i theih kei leh ne se lo ding mai ei. Hem cia zatui ne tak ciang i damna khat i dam hang inah bangmah a tuak lo i selte na nai ciangah tua zatui pen ahi thei leh tam nek lo. Tun Kawlgam bang a ci leng, tayin sei kicin kitam nek nuam pian ta hi ve. Hi inah mang zatui pen na tel mahmah kei leh tawn nek mahmah ding. Tua ciang inah bang om lai hiam cih leh dan man zaihna tawh kisai inah a i thei leh leh kitam zaih se lo ding maw. Pawlkhat tenah bungbu lam ka suan ding dan man zaih nuam kei ci maw. Tua bungbu lam a suan ding khawng lo kisiam lo ding a zaih huai lo maw. Hei bel kitan nai lo ve maw. I cina na tawh kisai a kuk kitan bang kitan tawh kisai a kong tawh kisai a hi. Dan man na tam zaih leh zong cancer na ngah nading inah prospective ci inah thu tam zaw ding a la la tam maw. Kisai inah cancer natna, cancer cell a vak tua tung ngan thei huai sa. Cikhum ci sugar is a cancer feeder. A khum tampi nek leh cancer cell khang khang hi ci. Tua ciangah kong vakte cikhum ai kei leh a khum nong piak se lo hang kei heh lo hi ziau. Tui nong piakna uh hi Malaysia tu laitak inah pangka le tui kisam in ka cih tua ziau ai ve maw. A dang kisam lo. Tua hi inah a khum i nek leh zong a khum lakah khuaizu hoih pen hi ci. Tua khuaizu na nek uh ciang inah zong bangzah ne ding hiam cih leh a tui siang pen a mel hong kikhel lel ciang inah tua dawn le hang a khum tam lo lo hi ci. Tua ciangah a khum tampi nek leh cancer cell khang ding. Tua ciang nawi, nawi nek tak ciang inah amah ngiak inah tua a ngiak pen i gilpi sung om ahih man inah tua a ngiak pen cancer cell a dingah khanna hi ve. Nawi thu kigen le ka phawk khat om. Siate khat inah innkuan khat kiangah tuni thungetsak nuam inah, nu nawi nente pai dih o ci a, khukdin sak a thungetsak sawm le a nu Nu Nawi ni te lak a pa zong kihel ci maw. Pa kihel pawl nu mian mal hi khang in maw. A hiang hi bel Nu Nawi ci bel nau nek te a hin cin maw. Nupi te a bel a ne ne zong mel hi khang in a. Bawng nawi, keel nawi, bang nawi hi lam a zong nawi nawi kinei hiang hi khang in a. Nawi zong tampi nek lo ding, nek le zong tung a, ci khum tawh i tam hel lo ding. Tua ciangin a hih cancer cell a khan nadingin a bang thu in a bangci dingin a lamdawn hiam cih leh a ning, a nekte pen ning ngai ve maw. Tua ningte lak a sa i a nitsak an pen acidity cih nak tua siahuai penpen hi ci. Tua nan i nek uh ciang sa ne sa in tak ciang a i sung a bek a paikhia sa, ek hong a paikhia sa. Ahi hang amah a thim ning teng i gilzang teng a na belh lai hi ci. Tua belh laitak ciang tua pen acidic cih nak acid na piang. Tua acid a piang pen cancer cell a ding a man limsa lua. En a tui dawn dan a man zong lim na sa. Tua tak ciang a cancer cell zong hong khangto semsem hi ci. A pianna ci ding a hih a kawmkil pen sa i nek tak ciangin a hih a kawmkil pen sa hi ci. Hih sa i tak ciang a tun cancer cell mah na om khin, sa ne, amah tongtong na khang. Tuate amah a kawmkil na nei. Tua kawmkil pen i an nek tui dawn tungtang a gentehna in en, mete mek a nek, tua mete mek a nek tak ciang tua a tui pen cancer cell in a deih lo ahi ve. A deih lo hang a kawmkil na sa khin ahih ciang a tua cancer cell lak a i mete mek a nek cancer cell a do dingte pen lut zo lo hi ci. Tua nop kei leh Sia Pa Khai kiangah nen leu cin maw, ka zuau ahih leh bel ka kimu pah ding hi ven a. Ka zuau hi ken tawmtawm kong khem a pa mel bel thei keng in maw. Tua ciang a Ellen G. White in a tuma kum tampi lai a Seventh Day lute na kong in a, sa hong ne nuam nawn lo hi ci. Tun hih tak a bel ka muh ciang a tamzaw ne, Bangkok zong a tamzaw ne, a hiang Kawlgam bang ah ei Adventist ahi lo minam dangte zong sa a ne lo tam mahmah ta hi ei. Bang hiam cih leh kala huam teng bang hiam ne nawn lo. Kawlte mi a pawlkhat zong ne nawn lo. In a hoih lohna amau thei ta hi. Tua tak ciang a hih sa i cih pen tuni in a no a ding in a van kik bel suak kha in cin. A na pawh do ciang zong suak ahi hang ken hong gen kei leng. Ahih kei leh hong gen beh kei leng. Ka nung, ka mai a, ka nung a ci ni in a, Sia Ting in a bang teng gen in bel thei lo ka hih ciang a, amau hong gen leh zong hong gen beh hi ning in a. Hong ci ding a, sawn lo, sawn lo sa lo lua ka hi ve maw. In tun i cin a tak ciang a, kei i sungah natna khat hong om tak ciang hawlkhia hat mahmah hi mai ahi ve. Uino angno kelno bel deih kei leng kihawlkhia thei hi maw. Ahi hang a natna khat tung tak ciang a tua pen hawlkhia hat mahmah hi ciang a, i cin a man i kidop pen bel Pasian deihna ahih man tuni in a sa na nek uh leh zong tawm ne mahmah ding. Tua ciang sa i nek uh ciang parasite cih in a, a sa tungah lungno om thei. Tua pen en huan leng min lel ven cin, si lel ven i cih hang khat veve na si lo thei ve. Tua ciang a nihna hormone cih in a, thauna ci mai nei, thauna le ci mai le hang numei pasal lam a hatna zong khang ahi ve. A khat hang a tua a khang pong in a, a cidang a ding a hoih tuan lo ve. Tua hi in a thumna ah thauna, sathau ci mai nei, cholesterol ci. Tua om le, tua hih teng om tak ciang a i sisa pen hat lo, tun Sia Pa bang in a ka khut a ka kilh zawh loh ciang sia aw, a hoih lo zaw hi in ci ahi ve. Tua ciang tun no na sem in a, tua sa ne in bang ne in a thauna kisak kei kai uh leh ahi lo lam hi zaw ahi ve. Tua pen hi ginggeng ding ahi a, i sungkeu nu nuam dan a maw. Sai mahmah ding e maw. Maw le pai kuankuan ding sa i phat kei leng mang i kham awk le maw. In sa i nek man in a hih bang in a piang ahi ve. A dang hang hi peuh mah lo maw. In tak ciangin a ututna a cell om thei lel. A cell pen dan ciang a stage 1 pan stage 2, stage 2na ciang a tun nak leh siavuante zong lam nawn lo. En pen a tamzaw a i lam nawn lo ciang a zato a kitung ahi. Amah pen na na khol lo. Hih cell i neih tak ciang a maw, hong do kei, hong dawt kei ci om khol lo. Nuam pha kei vong, nuam pha kei vong a cin i ngeina sa lele. Tua hi in a Dr. Hau Lian Kham zong a va kila leh ka zak sawn hi a, sawn a kom lai pek hi in a. Amah mah kilak hi in a. A siavuan a dang man sai den a zong amah sa lo. Oi sai, te kua hi a nak na siat si e. Ci in amah zong tua pan a thanem deuh hi ci e. Tua ci nopna i vakvak lai mah pi a en na sa lo hi ciang a. Tua in a niang le dawn, omdan, nundan, zu, bia, niangte, kapi, zate, hihte pen cancer pian nading a a tha piapia hi ve. Tuni tak a bel ei mite hi ta leh kua hi ta leh hih dan la zang om khang in maw, a hiang ka zang e, Bangladesh te bang e, Amau zong gam haksa mahmah. Hiang pai in a zut a ne sa duan ne bang ne hi kei zong kitawng kei mai. Tua bek hi lo. Phil siam a te guih thei khang thei nangawn ne ci hi ve. Ei Zomi a bang tua bang om kei na lungdam hang in maw. I hite i zat tak ciang a i ci a na pah hi lo in a natna ding a lampi tampi hong khunsak ahi ve. Tuna kun hi a kun pong ci in a, i natna khat na nei uh le hong kan ciuciau le ahi lo lam ahi ve maw. Hi in a, i kun sa muamsa din koih phepha, kikhai ni muamsa din koih phepha in a, kuaman zong la ngai tuan peuhpeuh lo maw, ngak te bang. Hi tak ciang hi tawh, kuamah minthang zo tuan lo ahih teh zang kei mai leng zong maw. Hih bel zang khang in, deih tak a gen Bangladesh te khong bek hi in maw. In bel zang khang in a, lauhuai lua. I dang a ding om tuan lo, khat hi teh a si ding bel man mah hang. Ahi hang, hih natnate tawh i sih loh dingin a Topa in deihsak hi ngen. Tua banah i theih zawh loh natna tampi om. Siavuante mah sum la la le lai ding maw, ka kilat le hang. Hong bawl thei kei ning a sum hong la kei ning ci mahmah om lo. I lunate le la sum la, i kawknate le la sum la, i bilnate le la sum la, damte le la sum la, damta kei le la sum la. Hih in tak ciangin ah i lungsim sunga i ngaihsutna tua in ah zong i insan natna pen piangsak hi ci ding ciangin ah lungsim natna tawh tawm gawm ni in ah. Hi takah Lenziu a den a i gen zel bangin ah tu bel mi kipil mahmah ta hi ve. Zong manpha lo tawh kibang ahi ve. Ahi hang aman a gen lai in ah leitung pilna in ah ban lo, mu nai lo, tua lai aman mi tampi tak pen ci, hih lungsim natna hangin ah kihingsa ngai hi ci. Tua takah dahna, thangpaihna, lungkim zawh lohna, hehna, muanlahna cite, lungsim natna khempeuh in ah tak ciangin heh in ah tua tawh beisa hi ve. Thangpai kei tua tawh beisa hi ve. Maisak zo lo in tua tawh beisa hi ve. Tua teng i tak ciang i lungsim i na sai ciang i sung pana, i gilpi pana an kawi dinga Pasian hong bawlsak a thuk, a hau, a khate maw, gentehna in a i sinkha panin a kha na pai ve, i gilpi kawm panin ah a thuk na pai ve. Tua teng pen a lampi kikhak ta. Hei tak ciang i sisa kisa nei cianga i mu thei lo ciang na kikhak ta. I khak i ciang mun mun a sai baw. I an zong a kawi ding zah pen mun a zansak zo lo. Tua tak cianga i heh luat, i khasiat luat, i dah luat ciangin ah khinsa natna dingin ah zong piang hi ci. Tua in ah lungsim cinatna pen Lenziu in ah seh 10 zaw seh 9 pen i cinatna lak pen lungsim cinatna hang hi ci ahi ve. Ahi hang World Organization te in ah, health te in ah za 70 lungsim natna hang hi ci. Amau bel experiment lak uh hi cin maw. Tua ciang an nek tui dawn hangin ah za 20 hi ci. Tua ciang mu lo lungno virus hangin ah, dan i tuahsiatna tuamtuam maw, ci dan in ah om hi ci. Tua ciang lungsim cinatna i cih pen eite in ah va kiphawk kha lo hi. Huaihamna, hehna, tua ciangin ah kimuanmawhna, kiphatsakna, lunghimawhna, kimaisak lahna, hih teng pen in ah ka gen bangin ah, hih teng i neih tak cianga hih teng tawh bei hi lo. I khuak na effect to ahi ve. I khuak effect ahih cianga i lungsim in i ngaihsutna man nawn lo. Tua ciang Lenziu in ah Satan controls the mind ci. I lungsim Satan in ah hong uk ta. Hong uk ta ahih cianga a hoih zong khentel thei lo. Mi in hong deihsak zong sang siam nawn lo. Tua banah den a ka gen i pumpi sunga Pasian in ah hong bawlsak gland panin ah a bawk i khantangte panin ah damna zatui pen na kang ahi ve. Tua tak cianga tun lungnopte Kawlte zong piopio niti, piopio niti khe ci ahi ve. A lungnuamte pen zong thau pingpeng lel phot ahi ve. Bangmah lungkham lo lel ahih cianga in Khazih sunga gentheihna, haksatna, buaina i tuah ciangin ah kizo ding cih pen ei tekin ah i lam ding hi. I siate in gen bek ding, i upate in gen thei bek ding, a kizo ding pen nang na hi ve. Tu zong i sak i unau teng pawlkhat thong a om ahi ve. Amau a kizawh ngiat ding uh, a ki-ap ngiat ding uh cia. Bang hiam cih leh, aw, hih ka thongkiat manin ah pilna ngah ding, ka thongkiat manin gentheihna nei ka hih manin ah Pasian i hong theihsakna hi ding ci-in amau kizo le uh, an ka mu lim lel ding ahi. Tua lo ding, cik ciang suakta ding ka hi a, si mai ve ning aw cih leh, inn van a ka cih bang a, ei bel lungkham ding zong kibehlap, kibehlap e, ka lutang na ve na, ei tak baw ve na, cancer tam thei keng ci. Na thei kei leh gen dah ve, hi le lai ve maw. Thei lo ci na, cancer hi ven te bu ci keng. Ka lungkham ve aw cin, cin omna, i lungsim in ah, i bawl tak ciangin ah, tua i lungsim i hong bawl teng pen eite a dingin ah cinatna hong piang. Sala 73 neu 10, 12. Sim dih ni ei. Ka lungkham in I lungkham ciangin ah bangmah thei lo. i lungkham nading dina i gen lungsim natna tua teng pen a i thei bangbang a i khiap ding tua thupi hi. I heh ciang zong hoih bek a heh ding, i nuam ciang zong hoih bek a nuam ding, i dah ciang zong hoih bek a dah ding. Ei dah hang zong, ei heh hang zong a khengual un ei bawl thei om tuan lo. Tua ciang Mate sungah lunghimawh ken, zing ciang in nang a ding lunghimawh hi, Kawl lai ah maw, ei Zo lai bel tua ci kei na. Tua ciang ei heh val pen a val hi ziam. Tua hi na, Pasian in ah ei kiang pana hong nget pen i gen zel banga i pilna, i siamna, i hauhna hi lo, i zi hi lo, i pasal hi lo, i tate zong hi lo, i lungsim ahi ve. Tua ciang na lungsim tawh nang Pasian na biak ding hi na, Pasian in na lungsim bek hong san hi na, tua na lungsim pen cina leh mi le song pia hen la, gentehna a kong pia hen la, hih pen bel a cina in ah ka pai sangin ah nang hong pia pong ning cil na nuam ding hia? Ahih kei leh min an nekpih ding in ah, hih pen bel ka kham val uh in ah ka buak ta un na sia aw, hong neksak in ci maw le cin bel nuam pha lo ding hi ve maw, kuamah ciang. Tua hi ciangah Pasian i biak ding pen i lungsim hi na, tua lungsim pen a cidam kei leh Pasian a ding in ah san tham lo. Tua hi ciangah Kawl Lai Siangtho ah Paunak lian 23, lian 26 ah an man keng in ah, ka ta aw ka lungtang pia in ci. I pau bel tua bang a na lo in maw, ka ta aw ka lungtang pia in. Lungtang ci ciang i satak hi lo in, i ngaihsutna a gen hi na, lungtang ci pen literature, sapi ah a genna hi ve. Ahi hang Pasian itna pen i khuak ah i ngaihsutna hi ve. Tua hi ciang i lungsim le i pumpi kikhel thei lo. Paul in ah zong ka hih tak na in ah phamawh kei ci om thei lo. Ka veilam khut na in ah phamawh kei, amah tu tak a koih lel ni ci om thei lo. Damlo mang nading in ah hiang tung veve ding. Ka taklam bawlung ka suih le hek in ah phamawh kei, nusia ni ci zong om thei tuan lo maw. Tua mah tawh kibuai kei ahi ve. Tua tak ciangah khat le khat in ah i pumpi pen a kizom ahih na thu lamdang hi thei. Tua hi na, Ellen G. White zong dena ka gen, leitung pilna a khan ma in ah i khuak ah electric om in ah, tua electric pan in ah, bang ci ding hia, i khuak samalte na sem in ah, phawk theihna, ciapteh theihna hat in, i khuak hat lo ciang, i lungsim hat lo ciangin i pumpi zawm in, i pumpi a zawm ciangin ah zong i lungsim zawm hi. A ne kei lecin na khuak hat lo ding ahi. In, Guyana ka om lai un ah ka siate khat uh bawlung sui lo ding ci, bawlung sui lo kician phangphang ahi ciang maw, tua le aman na sui in ah, a khuan ci ni in ah Kawl ka ciah kal a, tua le a nak un a kitan kha, kitan khak ciangah Sente kiang khat ah va kibawl, a kibawl tak ciangah a Sen pa in ah, a Sen ngeina tawh e, tuam kei, tua ne lo ding, tua ne lo ding, tua ne lo ding, tua ne lo ding ci. Ni 10 ding ne lo tak pei ve. Sia nang educated kha hi lo na hiam, mipil kha hi lo na hiam? Bang hang in ah hih alu ne lo ding, be ne lo ding, ante ne lo ding ci. Tua um na hiam? Sia pio ra ve, na thawng hiam ma baw ci. Na thawng bek hi nawn lo, a na thawng zo nawn lo in, hong lumlum in, hong hai ta. Hong hai ta hi. Hong hai tak ciangah, ta CDC hong puak kei. Tun Pasian hehpihna tawh dam in ah, a mi bel gen nuam keng in maw. Ei mi bel hi kei in ah, khanglamte hi in ah. Ka cih nopna, i lungsim in ah, i thuak luat ciangin ah, i lungsim kilel. Tua ciangin ah, en, nek ding teng ne lo, hih tawh kiho ding, hih tawh kiho ding, hih tawh kiho ding, va ci thapai. I va ci thapai ciang, i sung a ding ah, i pumpi a ding ah bangmah kilam lo. Tua hi in ah, an i nek kei le zong a piang ngiat lo ve. Tua ciangah, an ne kei le a tawpna ciangah, pumpi zong tang zo nawn lo, i lungsim, i khuak zong kiam ngiat. Tua ciang an nek pen thupi ci mai ne maw, cidam. In hih takah en le hang, ka thugente khempeuh hong thudon loin, kong tainate khempeuh hong mang nuam lo na hih manun, na lungkham na to ciangin ah kong nuihsan lel ding. Pasian nuihsan le bel noptuak lo hi maw. Hi laite kong nuihsan le bel, tua ni bang bel an pakan thum bang bel na beh zo hi ve maw. Nuam mahmah. A hiang Pasian nuihsan ciangin ah pian tuan lo. Lungkham na to ciangin ah kong nuihsan lel ding a, launa na to uh ciangin ah kong thusim kei ding hi. Pasian in ah hong gen bangah i zuih kei leh, dena i lesson sung mah bangah i Topa theih, deihna, theihna pia i zuih kei leh, ei pen bel hoih nawn lo hi ve maw. A thei lote zong bang maak tuan lo. In, hiam mungnote na thei lai hiam ah, amau kei lai in ah, God can forgive, man can forgive, but the consequence can never forgive ci ka hi ve. Pasian in ah hong maisak thei hi, maisak thei lua, tua mah hi i suanpi. Mihing in zong maisak thei ka thum peuh le. Ahi hang consequence in ah i gamtat dan in ah i thaman maisak thei lo. A gente nang san tampi tak ne ding. Thu ngen ngen ding. A thak lo ding in ah, a paikhiat ciang in ah, a khiat ding, a sat lo ding in ah, thu ngen ngen ding. Sa veve ding ahi ve. Church pastor te sam sa veve ding ahi ve. Deacon te sam sa veve ding ahi ve. Bang hiam ah a sa ding a, a kibawl sa hi ciang a. An ni 10 ne lo. Thu ngen ngen, ngilkhial veve lel ding ahi ve. In, ei gamtat zia in ah, phung la kik ahi ve. Tua in sung nausep lai a hiam mungnote pawl mah, langte pawl le. Tua Khamel mual ci om ahi ve, tua Khamel mual ah an zong kiduh lo. A tui om zong tam hi lo a hiam kikham lel. Kha khat i tam a an zong kilunggol lo, kine lo a om thei ci sang naupangte kiangah. I sum zong hawm thawh ve ang an va tang ngei ve, ngai ve ci le a kuamah tang nuam tuan lo maw. Tua le khat, mi bel gen nuam kha khua. An tang ngei na, kha tan 10 hi na, ni 20 khawng khat te, tang zo nawn lo in a ciah. A tua ni 20 sung lo kiam ngel ding ahi ve maw. A ciah ni zan ciang a si. Tua pen bang ci a zak ka hiam cih leh, aman a gilkial lo ahih ciang a, nakpi tak a an ne kha hi ding ahi ve. An a hampi a maw. In a dan a hi leh bel ni 10 bang an ne lo ahih ciang a, a tui theithei, tui theithei ne phot leh maw. Phiaw hi khong ne leh ven ci. Gilkial lo ahih ciang a to ciah ve maw. In zan hala ka duh tang, ni nung bek ka duh tang ci na. Lai puai zong hi lo, phi puai khong ne kha mai ve maw. Ahih ciang a gilpi in zo nawn lo. In a beisa a kiapna bel zong hoih veve ven. Ahi a, a gamtatna hi na, a mai kiapna pen, bang ci ding e, a val tung suak ahi ve. Hih ci bang a na nek leh, hih ci bang a na dawn leh, hih ci bang a om ding hi cia. Tua hi na, hi na i gen teng pen, en kik le hang, bang hiam cih leh, i lungsim a kham ciangin ah, i pumpi ci na. I nek dan, i dawn dan, a man loh ciangin ah, i pumpi ci na. Tua hi na, i pumpi a cina loh nadingin ah, bang om hiam cih leh, Topa tungah, sungah khamuanna. Hih takah, ahi hangin ah Topa muang mite in a thau dim kik ding a, mual lai bangin ah lengto ding hi, amaute tai napi un a to lo ding uh a. Pasian muang in ah kei zong ka zon theih dan sawt lo e. Pasian muang in bang hangin ah i cidam ding hiam? Pasian muang in bang hangin ah lungnopna om ding hiam? Tun i tate na bang ci ding hiam? A pate bel hong muang mahmah hi sia oi bel maw. Nung zan eu hiam ah. Pa za khat e lamah gamla kal khiat. A pa bel lau pianpian. Amah thu thei ciang a tapa bel lau nai lo, neu le laih ciang khawm le lau lo. Tua le sa hawk hu hu ciang a hawk kei ahi. Hu tak ciang a, a pa bel lau lo ta, sang khawng i theih ciang. Tua le a tapa bel lau bel lo, a pa bel laih ciang a. Tua i sai, pa tua sa hawk duh siang i ci mawk. A pa in a duh ci khat a, gamla kal tua bang kigen ngam lo ahi ve maw. A lu kisa khante ci. Ka ci nopna, lungmuanna khamuanna in ah, i pumpi mahmah cidam sak ahi ve. Tua ciang in suk hi a. Ita muvanlai bang a gente, muvanlai ci dan, the King of Heaven ci. Ui lak i kumpite ci, hat takpi mai. Tua bang ding a Pasian in ah, ei, a cidam hat ding a, hong gente nai. Tua in ah, Topa muang mite, Pasian lo thak a, Topa a um mite, a kibang ahi. Confidence le faith ci a kibang ahi. Hi in ah, ui ci bangin ah, Topa i muan manin ah, sisa hui hiam. Pasian i muan tak ciang in ah i gen. Oxidization ci in ah, acid a piang teng pen, i lungnopna zatui, i pumpi sung pan huang ngiat ahi. Tuni tak a en le hih pen i cell ahi ve. I si pen i muh ciang a mal a muh bek hi ve. A mal bek hi lo in ah tampi om ahi ve. I lungmuan tak ciang a hih a pai teng pen na kihong ahi ve. Na kihong in a dan a dan a i si hong ahi ve. Tuni lungmuan lo ciang a, i an nek a mal lo ciang a hih na kikhak in hih pen paisuak thei lo ahi ve. Paisuak thei lo ciang lam kikhak ta. Tua lam kikhak tak ciang a en phawk zo nai lo. Pumpi sungah amah pen a nasep a man nawn lo, a sia zo a man nawn lo ahi ve. Hih tua dam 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 a hih na hong sep lo tak ciang a, dam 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 a, i ci golin, pang golin ci dan a maw. Hih tua pen sa nekna le lungnop lohna le lifestyle ci a, i nekte nangawn tun, en bawngsa ne lo ci o, a hiang bawngsa ne, bawngsa tam lo hoih tuan lo. Kei tan be nek, sa zong tam, a be nek zong tampi nek lo hoih tuan lo. Tua in ah hih apoptosis i ci in ah, cancer a pian loh nading a, aman hih i cell sung pan a, i si sung pan a na, a na dal ahi ve. Tua ciang a ding a i gen, i lungsim natna, pumpi natna, tua ding i tuah tak ciang a, i pumpi sikdona kiam in ah, a hun lo pha lo pi a, i na tamzaw hi ci a, i pulak te mu hi. Tua ciang i gene, gene i cih pen, i kigui ci deng maw, tu no hi tak a DNA ci khawng i sim ding ahi ve. I gene pen DNA hi lian lo, i si lak a hi, i gene zong pen a cidam nadingin, a hat nadingin ah, mipil ten a zon tak ciang a, a lungnuamte, hi a gene uh hi mawk ahi ve. Tua in ah Siangtho sungah, mun tampi a ci ni ai. Nasemin van kip pua in a gimi khempeuh aw, ka kiangah hong pai un la, note tungah lungsim tawldamna kong pia ding hi. Pasian i muan tak ciangin ah, Pasian in ah ei sungah hong ci ding a, vantung panin ah haw, ABC, haw, paracetamol ci hong pia hi lo. I sung pan ah a na bawlsa a tui luang in ah ei cidamna ngah. Tua in tuni in ah ei Adventist te in ah Pasian i muansa, pawlman pen kut khen a i sansa, i nek loh ding teng i theihsa, i nek dingte zong a ciangtan a ne ding, tua pen tuni a i message hi. Tua hi leh tun kut khen a a sangte kiang hei, pawl dang midangte zong ci ni hei, Tapidaw lote zong amau i vangam a tung ding hi. Ahi hangin ah i cina ciangin a genteh deih lo pen in ah i cina, kei vangam tung ding hi lel ing e, kei nibbang tung ding hi lel, ka cina phamawh kei a ci kiom ngam lo ahi ve. Tua ciang i cinat pen ei theih lai pen ei kidam thei thei i dam ding. Na tua hanthawn nuam ni. Mi taka ei lai-ah thu khat peuhpeuh lunghimawh kei un ci. Kawl lai-ah a ya ya ne ci lo ku ci mu ma. A gentehna deih lo pen i zi si ding. Pasian phat veve in ci. Bangci phat ding hiam a te i zi si. A tawpna talna in lawng lo piang maw, ka zi si le zong nungak khat ngah lel ning e ci ding mai lo diam a taw. A gentehna in maw, pa pu bawlte bang bel mi in ciam a gen a zi si na, kap lo lo na yang a khut bang pala nungak hoih en kuau kuau ci. A kizo luai ve, hoih lel, Topa minthan ai ve maw. Nupite zong tua i sem lai in te, pasal zong hi tuan ken te. Cinopna a piang khin pen en hi thei nawn, hi thei nawn lo i cianga Pasian in ah na kizo un, Topa min phat. Kei bang ka talgolh kei. Ahi tua khasia mawk leng bang ci mawk leng maw. Talgolh kei cia siapu tam bei lo ding hi lel ahi ve. Ina samsi zong kul lo, samsi bel kul pian maw. Bang hiam cih leh khen mang cih dan ko sam hiat hi lo, sam khoi tan ciah pawl hi maw. Ahi hang lungkim veve hi lel ahi. Pawna om tuan nawn lo pi maw. Ta lawmte bang hi cihsak zeu zau maw leng ve. Lawm na nuam na ngen nuam nawn lo ding ahi ciah. A piang mang maw ta lungkim. Lungkim cih ciangah awlmawh lo bel hi tuan lo maw. Zingsang bang na ding thei lo, ahi hang lungkim in a lum kei. Tua zong hoih tuan lo ahi ve maw. Khatvei na sem in a, ni thum mang in a, a bei dong ngak ci zong hoih tuan lo sa maw. Tua dan bel om kei ni a, Middle East te bel kum in cin maw. Ei ni bel om kei. Tua in a Satan in a, i nuntakna, tua bang in a, i siat ding, i theihse lo ding, i awlmawh lo ding, ong ding hi ngiat lai. Tua ciang tun mi tampi en le hang, boksa ne, khamding ui thei ne, a na sat uh ciang a la, nuamsa tuan veve lo. Tun ei pen dena i lesson sung i sim a bang, ei khuavak mu khin. Mu khin i ciang tun i zat khin cip te zat mawk ding. Te vantung gam a zat nawn ding hi nawn lo. Vantung gam i tun ma i zat ding bek ahih ciang a. Tua in i cinat khit ciang i dam kik nading phai tam mahmah. Hun la bei, sum la bei, zong buai, sa buai a buai sia mai nei maw. In tua pen cidamna tawh kisai in a, hun zat ma tawm lo khat kong gen pak hi.